Tau ntses ntau, zaum no cov phooj ywg na, hnub no kuv mus nrauv tau ib co ntses los, tau ib tawb, tau ib tawb no. Hnub no peb hu ntses txos lawm, hnub no los los no tau ob hnub kuv mus nrauv tau ntses, nrauv tau ib tawb hnyav kawg nkaus. Tuaj mus ntxhuav saum nrad seb tau hau ntau na. Cas ntxhuav rau peb xauj na. Tus niam tseg ua nqaij ntses peb noj lawm. Cov no ntses txos no. Tau ntau kawg. Ntses cov ntses txos mas zoo li no, cov kheej kheej no. Tsis pom tus tub tsis tawm los li. Tus me nyuam no nws tos tos nqaij ntses noj li xwb. Tus me nyuam no nws hu tias Toob Tsis no na. Niam tsev no. Cov no mas ntaus ib vam mas mag ntau tshaj, ntaus ib vam tau ib phaj. Tab es, tab dej muaj ib lub ntxaij tawm los ho muaj ib lub dej loj loj qhaub txhais tag hauv lawm, mag tau ib tug. Tus tub tsis tawm khiav na. Cov no mag zoo tiag tiag. Cov no mas muaj qe kawg nkaus na. Leej twg nrog kuv ua phooj ywg ces saib kuv na, kuv saib nej cov phooj ywg nyob deb deb, nej puas muaj ntses, nej puas muaj tau ntses ib yam kuv os. Lub sij hawm no los los nag ces dej loj loj ces ntses tuaj lawm ces kuv mus ntaus tau ib tawb ntses na. Tus me nyuam no nws tom tsuag hnub tsuag hmo xwb. Tus me nyuam no yog kuv tus ntxhais na. Nqa hlo tus tub tsis saib. Yog tuav kiag txhais tes lauj. Cov ntses txoj no muaj qe kawg nkaus li. Yog ib cov ntses uas lub sij hawm uas thaum tsheb nplej na, 4 hlis ntses ntse mus txog ntua lub 7 hlis. Yog no qhov tau 7 hlis dej loj loj mas loj ib zaug ob zaug mas tsis tshua ntse na. Cov ntses no nws mus ntes tau rau cov dej me me qhuav peb teb chaws no. Thaum lub sij hawm kuv mus ntes mas ntes tau na 20 kiv 30 kiv mas yog cov no lawm. Cov no yog cov uas nce tej qhov uas yus tua mas ntes tau muaj peb plaub caug kiv li, 30 kiv mus rau 20 kiv xwb mas nyaj ntes tau thiab no. Tau ntses ntau, zaum no cov phooj ywg na, hnub no kuv nrauv tau ib co ntses los, tau ib tawb, tau ib tawb no. Hnub no peb hu ntses txos lawm, hnub no los los no tau ob hnub kuv mus nrauv tau ntses, nrauv tau ib tawb hnyav kawg nkaus. Tuaj mus ntxhuav saum nrad seb tau hau ntau na. Cas ntxhuav rau peb xauj na. Tus niam tseg ua nqaij ntses peb noj lawm. Cov no ntses txoj no. Tau ntau kawg. Ntses cov ntses tsoj mas zoo li no, cov kheej kheej no. Tsis pom tus tub tsis tawm los li. Tus me nyuam no nws tos tos nqaij ntses noj li xwb. Tus me nyuam no nws hu tias Tub Tsis no na. Niam tsev no. Cov no mas ntaus ib vam mas mag ntau tshaj, ntaus ib vam tau ib phaj. Tab, tab tab dej muaj ib lub ntsaij tawm los ho muaj ib lub dej loj loj qhaub txhais tag hauv lawm, mag tau ib tug. Tus tub tsis tawm khiav na. Cov no mag zoo tiag tiag. Cov no mas muaj qe kawg nkaus na. Leej twg nrog kuv ua phooj ywg ces saib kuv na, kuv saib nej cov phooj ywg nyob deb deb, nej puas muaj ntses, nej puas muaj tau ntses ib yam kuv os. Lub sij hawm no los los nag ces dej loj loj ces ntses tuaj lawm ces kuv mus ntaus tau ib tawb ntses na. Tus me nyuam no nws tom txhua hnub txhua hmo xwb. Tus me nyuam no yog kuv tus ntxhais na. Nqa hlo tus tub tsis xav. Yog tuav kiag txhais tes lauj. Cov ntses roj no muaj qe kawg nkaus li. Yog ib cov ntses uas lub sij hawm uas thaum cheb nplej na, 4 hlis nce mus txog ntua lub 7 hlis. Yog no qhov tau 7 hlis dej loj loj mas loj ib zaug ob zaug mas tsis tshua ntse na. Cov ntses no nws mus ntes qe rau cov dej me me qhuav peb teb chaws no. Thaum lub sij hawm kuv mus ntes mas ntes tau nag 20 kiv 30 kiv mas yog cov no lawm. Cov no yog cov uas nce tej qhov uas yus pom mas ntes tau muaj peb plaub caug kiv, 30 kiv mus rau 20 kiv xwb mas nyaj ntes tau thiab no. Los los nag mus ntaus tau ob peb tso ntses coj los noj xwb los. Leej twg nrog kuv ua phooj ywg ces kav tsij tuaj nrog kuv noj ib pluag qab, qab twg yog pluag no xwb na, tsis muaj qab tshaj no li. Muaj qe kawg nkaus li na, tab sis nws tsis phais cov qe tawm los, ces kom cov qe nyob nws hauv xwb na. Koj kov kov mas. Ntaus ob tug qaib pem. Ntaus mas ib vam mas tau ho ntau. Cov ntses ciaj ciaj no. Cov ntses no mas ko tw liab ploog. Leej twg nrog kuv ua phooj ywg ces kav tsij tuaj nrog kuv noj ib pluag hnub no xwb na. Zaum no ces zaum uas ntaus tau ob peb tug ntses no los rau peb noj. Yog tias nej nyob twg no los nyob ze nyob deb los kav tsij tuaj hnub no xwb na. Lub vas no yog lub uas mus ntaus ntses tsoj xwb na. Hnub no yuav 500 theeb los lawm, 550 theeb, tab sis muab ntaus nruag tag rov qab muab ntsis siab ya hnab no lawm. Rov qab yog ntaus tau ob peb pluag no, siab kawg. Lub neej khaub khaub hlab, mov los tsis muaj noj lawm, mov tag no lawm. Leej twg hlub tshua rau kuv no los ho pab mov rau kuv noj thiab os cov phooj ywg, txom nyem dhau. Tej vaj tsev khaub khaub tsis muaj ib yam dab tsi lawm. Xauj ua nqaij ntses noj. Ua nqaij ntses rau peb noj lawm, tsam no yog qhov ib teev xwb.